Nilip MAC constituency arlo pon angkang Koilamati pen kahelo kilometer 15 Upper Daigrum ahavar arat penang an non barla apor alangtum thedung kachingsak chetong pon nanglo. Labangke Daigrum alangroi along kethirthip adolong kavedet ajok ningkreng aporlo putangte rat athurpak pensi alanglitum chek adolong selam ponlo. Voiphit non barla apor ahut arve kejang pen lapen lang kethe pen ajok laso alang adolong abangke ponrailo. Laso ajok pen rat atum non parai harai alangtum chekap un-edetlo. Lanchot ta kalilang lapu keso ke-un-e lapen osomar atum aphan sitame lo kacharli kedam kevang aphan thedung kachingsak chetong pon nangkok. Pinpur me laso havar along alanglitum rong keseng pon labangke ningkan isi pharo isi susi tanglo. Voiphit sitame alanglitum pini an sitame laso akesung pen alanglitum jok ponpelang. Lasi Upper Daigrum Youth Development Committee General Secretary Jameson Rongphar lapen hadak kedo arat atum chelangsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang laso havar humri dam pen laso kesung aputhak mate laso adolong along kethirthip adolong kekim kerang ponji aphansi alanglitum choningri pon. West Karbi Anglong Kolonga Forest Beat keparlo pon ahavar non malom habit ingnar rong arlo lut pensi rong arat atum aphan penang an hem phalangno tekanglo. Lanchot ta kalilang non malom lapunat lockdown mate coronavirus avur pen alanglitum kechere nang. Lanchot ta kalilang non hetjong lang kethe pen sitame alanglitum thedung kachingsak chetong pon nanglo. Lasi lahai kesung pen kepajokji aphan alanglitum CEM Tuliram Ronghang mate Karbi Anglong Autonomous Council pen laso havar humri dam pen alanglitum aphan lahai pen kepajokji mate kerap kepajir ponji aphansi alanglitum choningri pon. Men koson lo? Neli men Mikri. Ha? Mikri Ingtipi. Mikri Ingtipi. Mentu lo laso ingnar kevang pen hem kepri ke. Pati menung vedi. Jon an bak dolo kevang ke? Mandi ke uthibo? Jon an bak dolo kevang ke? Kevang ke? যোৱাকালি ৰাতি আছিলে 3টা বজাত। 3টা বজাত আহিছে ন? মানে 2:30, 3টা এনেকাতে আহি গোটেই এইবিলাক ঘৰ চৰ ভাঙিছে, বাগান, কল চল যি আছে মানে বাগানত বহুত বস্তু লগাব আছিলে। এইটো চাইডো লগা আছিলে, একো নাই, এতিয়া চব ভাঙি দিলে। চব ভাঙি দিলে। মানে ঘৰৰ কিমানটা আহিছে হাতী? হাতীটো 200, 150 মান আছে। 200, 250 মান আহিছে। 150, 200 এনেকা হ'ব। এইবিলাক কি কি লোকচান হৈছে? কল গৈছে, তামোল পুলি বহুত নতুন ঘৰৰ লগাইছিলে। ভিতৰত কি কি লোকচান হৈছে বৰ্তমান? মানে পালেং চালেং যি আছিলে এইবিলাক ভাঙি দিলে চব। হয়। আৰু বাকচ চাকচ কিবা আছিলে এইবিলাকো চব ভাঙি চেপ্টা হৈ গ'ল। গচকি দিছে এইবিলাক। আৰু যিবিলাক বাচন বৰ্তন আছিলে এইবিলাক চব দূৰত পেলাই দিছে বাহিৰত। এইবিলাক কাপোৰ কানি মানে একো নাই আৰু ভিতৰত চব এতিয়া পেলাই দিছে। এতিয়া ঘৰৰ ভিতৰত একো নাই? নাই। আপোনালোকৰ এতিয়া থাকি ক'ত আছে? এতিয়া এইখিনিতে গাঁৱতে মানুহ এঘৰত আছো। এতিয়া আপোনাক সহায় বিচাৰিছে নেকি ক'ৰবাৰ পৰা? অ, কাৰোবাৰ গাঁৱৰ পৰা? লিডাৰবিলাকক কৈছো এতিয়া যোৱাকালি, এতিয়া কি কৰে এতিয়া মই নাজানো এইবিলাক। গাঁৱৰ যিবিলাক পাৰ্টিত ঘূৰে লিডাৰবিলাক সিহঁতে জানিব। হয়। মই এইটো এইবিলাক ক'ব নোৱাৰো, কিন্তু ক'বলগীয়াটো কৈছো মই। এতিয়া আপোনাৰ ঘৰত মানুহ কিমান আছে, ফেমিলি? ল'ৰা একজন, ছোৱালী দুটা আৰু ঘৰৰ মানুহজনী মই। হয় নেকি? মানে পানী সোমাই গ'ল তাৰ আগতে। পানী ভিতৰতে ইমান মান হৈছিলে এগাঁঠু নিচিনা। ইয়াত থাকিব পৰা নাই, এইবিলাকতে। পানীটো সোমাইছে নেকি আগত বানপানীটো? অ, বানপানীটো সোমাইছে, স্কুলতে আছিলো। তাৰপিছতে আজি কালিৰ ভিতৰতে মানে আহি যাম আৰু এইবিলাক ঘৰবিলাক চব মানে চাফা চুফা কৰি পেলাই সোমাম বুলি ভাবোতে যোৱাকালি ৰাতি মানে আহি ভাঙি দিলে চব। ঠিক আছে। চব্জি তব্জি এইবিলাক চাং লগাইছিলে, চব ভাঙি দিছে। গাঁৱৰ নাম কি আছিলে? চিতলিজান। চিতলিজান। হয়। বাঁহ গছটো একদম গোটেই বগৰাই দিছে। হয়, হয় নেকি? Nilip MAC constituency parlopon angkang Kolamati along irui pen arnisi kecho hithi pini pen kangpupon pangcheng pantanglo. Pini nelitum birta keridunlong ateng pulotangte phan 25 akhulat pini kangpupon ason do. Lapen rat atum seta han parvo ahui kechojor atum ta pini laso akhulat along dotpon tanglo.